好，对啊，我就现在接啊。那是哪样刚开始？因为真的还没帮你拿到水表，我没有想到你说快要用钱。我给你看出来了。那里面多少钱啊？是300多。因为刚刚有一个，你要先挑车子吗？对呀、啊。因为刚刚有个记录了啊，你要先补扣完那个车才能再借，补扣个0块钱的。没有，我带你去空的车就好。好。Katanya tadi aku mau urus coba dulu soalnya ada antri. Ini apa yang berlaku? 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 Ini apa哦、好了，可以了，谢谢。你坐小心一点。好、哦，不好意思。不会，谢谢谢谢。嗯，谢谢。这下个让车辆大概一百。哎，要小心点，小心。看呀。Jadi bilangnya itu, jadi kalau apa harus kalau pas ditempelkan kartunya itu harus nunggu ada menitannya berapa detik, sampai berapa detik. Yes, gitu guys. Tak jalan dulu. Takut nyasar soalnya nggak pernah kesini guys. Oke, sampai jumpa di YouTube Oyisam. Sam-sam, tersatos.